Hai, assalamualaikum semuanya. Nah, kali ini aku mau buat brownies panggang lumer banget. Pokoknya lembut dan nyoklat banget. Yuk, mari kita buat. Pokoknya bahannya itu gampang banget. Susu bubuk 2 sendok, gandumnya sekitaran 12 sendok, minyak gorengnya sekitaran 3 sendok, margarinnya juga 3 sendok, margarin atau blue band sama ya. Baking soda, pasta coklat, 3 butir telur, coklat batangan sekitaran 4 blok, susu coklat saset, gula pasir 1 gelas. Lanjut kita pecahin telurnya yang 3 butir tadi, tambah gula, ditambah juga baking soda. Lanjut kita mixer sampai putih berjejak. Kita mixer selama 7 menit. Kekuatan mixer kekuatan tinggi. Adonannya udah jadi, kita masukin susu, coklat bubuk. Aduk-aduk pakai spatula pelan-pelan aja. Lanjut kita masukin lagi tepungnya. Pokoknya tepungnya itu bertahap, nggak usah sekaligus ya guys. Kita tambahin susu coklat saset 1 bungkus, minyak goreng dan margarin 3 sendok ya guys. Tambah juga pasta coklat biar tambah cantik black kayak gitu, bagus banget jadinya adonan kita. Aduk-aduk pakai spatula, lanjut kita mixer di kekuatan rendah aja. Terakhir kita masukin coklat batangan yang udah kita cairkan sekitaran 4 blok tadi ya guys. Lanjut lagi kita mixer di kekuatan sedang aja, nggak usah kekuatan tinggi, nanti nggak bagus adonannya, nggak empuk lagi malah bantet. Selesai kita mix, lanjut lagi kita bersihin pinggir-pinggirnya pakai spatula, kita aduk-aduk lagi sampai merata. Jangan sampai ada yang bergumpal. Kalau ada yang bergumpal kan nggak bagus nantinya adonannya guys. Nah, sebelum kita masukin oven, kita itu mau si margarin sama tepung di loyangnya biar nggak lengket, supaya waktu pas dia masak nanti gampang keluarnya dari loyang. Lanjut kita tuang adonannya ke loyang. Aduh, adonannya itu bagus banget guys, pokoknya coklat banget sesuai dengan perkiraan aku. Ternyata bikinnya gampang banget ya guys, daripada beli di luar harganya udah mahal, dapatnya cuma dikit, nggak bisa kita ulang lagi, makannya pun juga nggak puas, harganya pun mahal. Adonannya udah masuk loyang, lanjut kita mau open sekitaran 40 menit, api sedang aja ya guys. Nah, di sini aku pakai oven tangkring yang nggak ada tanda suhunya, ya udah kira aja. Nah, brownies udah mateng, begini bentukannya ya guys ya. Nah, browniesnya udah kita pindahin, mau kita testing dulu, kita potong. Pokoknya coklatnya itu lumer banget di atasnya guys. Yuk, mari dicoba resep aku brownies panggang coklat nyuis banget. Selamat mencoba, udah dulu ya, bye bye semua.